En ce matin naissant, où la lumière perce doucement les voiles de la nuit, je viens à toi. Mon cœur cherche un refuge avant que le monde ne s'éveille. Les bruits de la ville ne sont encore qu'un murmure lointain. Je t'invite dans cet espace sacré, cet instant suspendu dans le temps. C'est une prière pour trouver la paix avant la tempête du jour. C'est une supplique pour ta protection, ta victoire et tes miracles. Viens Seigneur et remplis ce lieu de ta présence sainte. Que chaque mot prononcé soit un écho de ma foi en toi. Que cette aube soit le théâtre de notre rencontre intime. Permets-moi de puiser en toi la force pour les heures à venir. Que cette prière soit mon bouclier et mon étendard pour la journée. Ô Éternel, mon Dieu, mon refuge et ma forteresse, je me présente devant toi. Mon âme te loue, comme le dit le psalmiste. Mon être tout entier s'élève vers ton trône de grâce. Je veux te louer, Seigneur, tant que je vivrai. Je veux célébrer ton nom tant que j'existerai. Tiré du psaume 146, verset 2. Mon espoir n'est pas placé dans les puissants de ce monde. Ils ne sont que des fils d'hommes, incapables d'offrir le salut. Leur souffle s'éteint et leurs projets périssent avec eux. Mais heureux celui qui a pour secours le Dieu de Jacob. Heureux celui dont l'espérance est en l'Éternel, son Dieu. Tu es celui qui a fait les cieux et la terre. Tu as créé la mer et tout ce qu'elle renferme. Tu es le gardien de la fidélité pour l'éternité. Je m'appuie sur cette vérité immuable ce matin. Ta parole est certaine, ta promesse est fidèle. Tu n'es pas un homme pour mentir, ni un fils d'homme pour te repentir. Je m'ancre dans cette assurance. Je place cette journée sous le sceau de ta souveraineté absolue. Car c'est en toi que je trouve ma véritable sécurité. C'est sous tes ailes que je cherche mon abri. Tu es mon rocher, mon salut, ma haute retraite. Je ne chancellerai pas face aux défis qui m'attendent. Mon âme loue l'Éternel. Je commence cette journée par l'adoration. Avant de te présenter mes requêtes, je veux reconnaître qui tu es. Tu es le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Ta grandeur est insondable, ta sagesse est infinie. Le ciel est ton trône et la terre est ton marchepied. Les nations sont devant toi comme une goutte d'eau. Qui peut se mesurer à ta magnificence? Je me joins au chœur des anges et des archanges. Je proclame que tu es saint, saint, saint. Tu es le Dieu 3 fois saint, Éternel des armées. Toute la terre est remplie de ta gloire. Que ma vie aujourd'hui soit un parfum de bonne odeur pour toi. Que mes pensées, mes paroles et mes actions t'honorent. Je choisis de fixer mes yeux sur toi, l'auteur et le consommateur de ma foi. Que la louange soit la clé qui ouvre les portes de ce jour. Qu'elle soit l'arme qui fait taire la voix de l'ennemi. Qu'elle soit le baume qui apaise mon cœur inquiet. Seigneur, ton psaume m'enseigne une leçon cruciale. Il m'exhorte à ne pas me confier dans les princes. Je ne placerai pas mon espérance dans les systèmes humains. Je ne m'appuierai pas sur la force des gouvernements. Je ne chercherai pas ma sécurité dans la richesse matérielle. Je ne compterai pas sur l'approbation des hommes pour ma valeur. Toutes ces choses sont éphémères, fragiles et trompeuses. L'homme est comme une vapeur qui paraît pour un peu de temps. Puis elle disparaît, emportant avec elle ses plans ambitieux. Aujourd'hui,
je fais un choix conscient et délibéré. Je retire ma confiance de tout ce qui n'est pas toi. Je la déracine des sols instables de ce monde. Je la replante dans le sol ferme et éternel de ta fidélité. Protège-moi de l'idolâtrie moderne, Seigneur. Préserve-moi de croire que la technologie peut tout résoudre. Garde-moi de penser que ma carrière définit mon identité. Libère-moi de l'illusion que le pouvoir humain est la solution ultime. Mon espérance est en toi, le Dieu de Jacob. Tu es le Dieu de l'alliance, le Dieu des promesses. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Tu n'abandonnes jamais l'œuvre de tes mains. Ta fidélité s'étend de génération en génération. L'histoire de Jacob est celle d'une grâce imméritée. C'est l'histoire d'une transformation puissante. Tu l'as protégé dans sa fuite, tu l'as béni dans son labeur. Tu l'as ramené dans son pays, tu as changé son nom. Tu as fait de lui le père d'une multitude. Ce matin, je m'identifie à cette histoire. Je suis aussi un bénéficiaire de ta grâce souveraine. Tu m'as trouvé quand j'étais perdu. Tu m'as racheté quand j'étais esclave. Tu m'as donné un nom nouveau, une identité en Christ. Fais de moi un instrument de ta bénédiction. Que ma vie témoigne de ta puissance transformatrice. Que mon espérance en toi soit un phare pour les autres. Qu'ils voient en moi la joie de celui qui te connaît. Créateur du ciel et de la terre, je contemple ton œuvre. Le soleil qui se lève est une déclaration de ta puissance. Chaque oiseau qui chante est une note de ta symphonie. Chaque fleur qui s'ouvre est une touche de ta beauté. Tu as tout fait avec sagesse et intelligence. Rien n'échappe à ton contrôle souverain. Le Dieu qui a suspendu les étoiles dans le firmament. Le Dieu qui a fixé les limites des océans. Ce même Dieu s'intéresse aux détails de ma vie. Cette vérité me remplit d'une admiration profonde. Elle me donne une perspective nouvelle sur mes problèmes. Face à ta grandeur, mes soucis semblent si petits. Face à ta puissance, mes obstacles semblent surmontables. Aujourd'hui, je prie pour que ta puissance créatrice agisse en moi. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Tiré du psaume 51, verset 12. Crée des opportunités là où il n'y a que des portes fermées. Fais jaillir des sources dans mon désert personnel. Tu es celui qui garde la fidélité à toujours. Ta parole est une lampe à mes pieds, une lumière sur mon sentier. Tes promesses sont des ancres pour mon âme. Dans un monde de mensonges et de promesses brisées, tu es la vérité. Les hommes peuvent me décevoir, les circonstances peuvent changer. Mais toi, tu demeures fidèle. Ta loyauté envers tes enfants est inébranlable. Je m'accroche à cette fidélité ce matin. Je te présente les domaines de ma vie où j'ai besoin de la voir. Dans mes relations, sois le garant de l'amour véritable. Dans mes finances, sois le pourvoyeur fidèle. Dans ma santé, sois le guérisseur constant. Dans mes projets, sois le guide sûr. Je te demande de m'apprendre à être fidèle moi-même. Fidèle dans les petites choses comme dans les grandes. Fidèle à mes engagements, à ma parole donnée. Que mon intégrité reflète ta propre nature. Fais de moi une personne sur laquelle les autres peuvent compter.
parce que je compte sur toi, le rocher des siècles. Seigneur, tu fais droit aux opprimés. Mon cœur se tourne vers ceux qui souffrent d'injustice. Je pense à ceux qui sont exploités au travail, à ceux dont la voix est étouffée par la puissance, à ceux qui sont victimes de discrimination ou de préjugés, à ceux qui sont faussement accusés et emprisonnés. Lève-toi, ô Dieu, et défends leur cause. Sois leur avocat, leur juge et leur libérateur. Que ta justice coule comme un fleuve impétueux. Confonds les plans des méchants. Expose les œuvres des ténèbres à la lumière. Je te prie aussi pour ma propre vie. Si je suis victime d'une injustice aujourd'hui, donne-moi la grâce. Aide-moi à ne pas répondre au mal par le mal. Remplis-moi de ton esprit de pardon et de paix. Donne-moi la sagesse de savoir quand parler et quand me taire. Mais surtout, sois mon justicier. Je remets ma cause entre tes mains, car je sais que la vengeance t'appartient. Tu rendras à chacun selon ses œuvres. Tu es le Dieu qui donne du pain aux affamés. Je te remercie pour la nourriture sur ma table ce matin. Je reconnais que toute bonne chose vient de toi. Mais ma prière s'étend au-delà de mes propres besoins. Je pense aux millions de personnes qui se réveillent avec la faim, aux enfants dont le ventre est vide, aux familles qui ne savent pas comment elles vont manger aujourd'hui. Seigneur, aie pitié. Suscite des solutions durables à la faim dans le monde. Touche le cœur des dirigeants et des nantis. Fais de nous des instruments de ta provision. Apprends-nous à partager généreusement ce que tu nous as donné. Je te prie aussi pour la faim spirituelle. Mon âme a soif de toi, du Dieu vivant. Remplis-moi de ton pain de vie, Jésus-Christ. Nourris-moi de ta parole, qui est plus douce que le miel. Que je ne cherche pas à combler mon vide intérieur avec les choses de ce monde, mais que je trouve en toi ma pleine et entière satisfaction. L'Éternel délivre les captifs. Seigneur, tant de chaînes nous retiennent prisonniers. Il y a les chaînes visibles de la maladie ou de la pauvreté, mais il y a aussi les chaînes invisibles, plus subtiles. Les chaînes de la peur qui paralysent nos décisions. Les chaînes de l'addiction qui détruisent nos vies. Les chaînes de l'amertume qui empoisonnent nos cœurs. Les chaînes du passé qui nous empêchent d'avancer. Les chaînes de la culpabilité qui nous volent notre joie. Ce matin, au nom puissant de Jésus, je proclame la liberté. Je prie pour que tu brises toutes ces chaînes. Viens, grand libérateur, et ouvre les portes des prisons. Celles que nous nous sommes construites et celles que d'autres nous ont imposées. Que ton Esprit Saint souffle un vent de liberté sur nos vies. Comme Pierre a été libéré de sa prison par un ange, libère-nous. Permets-nous de marcher aujourd'hui comme des enfants de lumière. Libre de la peur, libre de la honte, libre pour t'aimer et te servir. Tu ouvres les yeux des aveugles. Seigneur, cette promesse est une source de grand espoir. Je te prie pour ceux qui souffrent de cécité physique. Touche leurs yeux et accorde-leur le miracle de la vue. Comme tu as guéri Bartimée au bord du chemin. Mais je te prie surtout pour notre cécité spirituelle. Nous sommes si souvent aveugles à ta présence, aveugles à tes plans pour nos vies, aveugles à la souffrance de ceux qui nous entourent, aveugles à nos propres péchés et à nos faiblesses.
Ouvre les yeux de mon cœur, Seigneur. Permets-moi de voir le monde comme tu le vois. Donne-moi le discernement pour distinguer le bien du mal. Aide-moi à voir les opportunités divines que tu places devant moi. Révèle-moi les domaines où j'ai besoin de changer. Que la lumière de ta vérité chasse les ténèbres de mon ignorance. Comme l'apôtre Paul sur le chemin de Damas, que les écailles tombent de mes yeux. Que je puisse voir clairement ta gloire et ta volonté pour ce jour. L'Éternel redresse ceux qui sont courbés. Mon Dieu, le poids de la vie peut être si lourd. Le fardeau du chagrin, le poids de l'échec. La pression des responsabilités, la charge de la honte. Tant de choses nous courbent et nous font baisser la tête. Nous marchons, le regard fixé sur le sol, accablés. Mais tu es celui qui nous relève. Ta main puissante vient se poser sur notre épaule. Ta voix douce nous murmure de lever les yeux. Tu nous rappelles notre valeur à tes yeux. Tu nous redonnes notre dignité d'enfant de Dieu. Aujourd'hui, je prie pour tous ceux qui sont courbés, ceux qui sont épuisés par le combat, ceux qui sont découragés par les déceptions, ceux qui se sentent écrasés par les circonstances. Viens, Seigneur, et redresse-les. Infuse en eux une force nouvelle. Renouvelle leur espérance, restaure leur joie. Permets-leur de se tenir à nouveau debout, le visage tourné vers toi. Apprends-moi à être un encouragement pour ceux qui m'entourent. Que mes paroles et mes actions puissent t'aider à alléger leur fardeau. Tu aimes les justes, Seigneur. Cette affirmation me pousse à l'introspection. Qu'est-ce que la justice à tes yeux? Ce n'est pas une perfection morale que je peux atteindre par mes propres forces. Car il est écrit que tous ont péché, tiré de l'Épître aux Romains chapitre 3 verset 23. Ma seule justice se trouve en Jésus-Christ. C'est par sa vie parfaite et son sacrifice que je suis rendu juste devant toi. Je te remercie pour ce cadeau inestimable. C'est le fondement de ma relation avec toi. Mais je sais que cette justice doit aussi se manifester dans ma vie. Aide-moi à vivre de manière juste aujourd'hui, à agir avec intégrité dans toutes mes affaires, à parler avec vérité et amour, à traiter les autres avec équité et compassion. Que ma vie soit un reflet de la justice que tu m'as accordée. Protège-moi de la tentation de compromettre mes valeurs. Donne-moi le courage de défendre ce qui est juste, même si c'est impopulaire. Que ton amour pour la justice brûle dans mon cœur. Tu protèges les étrangers, Seigneur. Notre monde est plein de gens qui se sentent étrangers. Les réfugiés qui ont fui la guerre et la persécution. Les immigrés qui cherchent une vie meilleure loin de chez eux. Mais aussi ceux qui se sentent étrangers dans leur propre communauté. Ceux qui sont mis à l'écart à cause de leurs différences. Ceux qui luttent pour trouver leur place. Tu as un cœur particulier pour eux. Tu as commandé à ton peuple d'aimer l'étranger comme lui-même, car ils étaient eux-mêmes étrangers en terre d'Égypte. Ouvre mes yeux à la présence de l'étranger parmi nous. Délivre-moi de toute peur ou de tout préjugé. Donne-moi un cœur accueillant et compatissant. Montre-moi des manières pratiques de leur tendre la main. Que mon Église et ma communauté soient des lieux de refuge, des havres de paix où chacun se sent bienvenu et aimé. Je te prie de protéger ceux qui sont loin de leur patrie. Sois leur pourvoyeur, leur guide et leur ami fidèle.
Entoure-les de personnes qui leur montreront ton amour. Tu soutiens l'orphelin et la veuve. Tu es le défenseur des plus vulnérables. Tu te présentes comme le père des orphelins. Tu es le protecteur des veuves. Ton cœur bat pour ceux qui ont perdu leur soutien terrestre. Pour ceux qui font face à la vie seule et démunie. Seigneur, je te confie aujourd'hui tous les orphelins. Entoure-les de ton amour paternel. Place sur leur chemin des mentors et des familles aimantes. Protège-les de l'exploitation et de l'abus. Guéris les blessures de l'abandon et de la perte. Je te prie aussi pour toutes les veuves et tous les veufs. Console-les dans leur solitude et leur chagrin. Sois leur force au quotidien. Pourvois à leurs besoins matériels et émotionnels. Apprends-nous, en tant que communauté de croyants, à prendre soin d'eux. Comme le dit Jacques, la religion pure consiste à visiter les orphelins et les veuves dans leurs afflictions, tiré de l'épître de Jacques, chapitre 1, verset 27. Rends-nous sensibles à leurs besoins. Fais de nous tes mains et tes pieds pour les servir. Tu renverses la voie des méchants. Il y a tant de mal dans le monde, Seigneur. Des plans conçus dans le secret pour nuire aux autres. Des systèmes corrompus qui oppriment les pauvres. Des paroles mensongères qui détruisent les réputations. Il est parfois facile de se décourager, de penser que le mal triomphe. Mais ta parole me rappelle une autre réalité. Tu vois tout, tu sais tout. Rien ne t'échappe. Et au temps marqué, tu interviens. Tu renverses les projets des orgueilleux. Tu fais échouer les complots des méchants. Je te demande aujourd'hui ta divine protection contre des flèches que l'ennemi pourrait décocher contre moi, contre les pièges qu'il pourrait tendre sur mon chemin. Je prie pour que tu exposes toute œuvre des ténèbres dans ma vie, dans ma famille, dans mon travail, dans ma nation. Que tout ce qui est caché soit révélé. Que la justice prévale sur l'iniquité. Que ta lumière dissipe les ténèbres les plus épaisses. Je me place sous l'autorité de ton nom, devant lequel tout genou fléchit. L'Éternel régnera éternellement. C'est la conclusion glorieuse de ce psaume. C'est l'affirmation ultime de ta souveraineté. Ton règne n'a pas de commencement et n'aura pas de fin. Les empires humains s'élèvent et s'effondrent. Les dirigeants passent, mais toi, tu demeures. Ton trône est établi pour toujours. Cette vérité est le fondement de ma paix. Peu importe le chaos apparent du monde. Peu importe l'instabilité politique ou économique. Je sais qui est sur le trône. Tu tiens l'histoire dans tes mains. Tu diriges toutes choses vers l'accomplissement de tes desseins parfaits. Je te prie de régner sur ma vie aujourd'hui. Sois le roi de mes pensées, le seigneur de mes émotions, le maître de ma volonté. Que chaque partie de mon être se soumette à ta douce autorité. Que ton royaume vienne, que ta volonté soit faite, sur la terre comme au ciel, et que ma vie soit un témoignage vivant de ton règne. Je choisis de vivre non pas comme un sujet craintif, mais comme un enfant bien-aimé du roi. Seigneur, sur la base de qui tu es, je prie pour des miracles. Tu es le Dieu qui a créé le monde à partir de rien. Le miracle de la création est une réalité quotidienne.
Tu es le Dieu qui a ouvert les yeux des aveugles. Le miracle de la guérison est à ta portée. Tu es le Dieu qui a libéré les captifs. Le miracle de la délivrance est dans ta nature. Tu es le Dieu qui a pourvu du pain aux affamés. Le miracle de la provision est ton œuvre. Aujourd'hui, j'ose te demander un miracle. Pour cette situation qui semble sans espoir. Pour cette montagne qui paraît infranchissable. Pour cette maladie que les médecins ne peuvent guérir. Pour cette relation qui est brisée au-delà de toute réparation. Fais un miracle, Seigneur. Montre ta puissance d'une manière qui ne laisse aucun doute. Que ton intervention glorifie ton nom. Que tous sachent que c'est toi qui as agi. Je prie aussi pour la victoire. La victoire sur le péché qui me harcèle. La victoire sur le découragement qui me menace. La victoire sur les attaques de l'ennemi. Je ne combats pas pour la victoire, mais à partir de la victoire. La victoire que Jésus a déjà remportée à la croix. Aide-moi à marcher dans cette réalité victorieuse aujourd'hui. Enfin, je te demande ta protection divine pour cette journée. Alors que je m'apprête à sortir dans le monde. Avec ses exigences, son stress et ses dangers. Je me revêts de toutes les armes de Dieu. Je prends la vérité pour ceinture, la justice pour cuirasse. Je chausse mes pieds du zèle que donne l'évangile de paix. Je saisis le bouclier de la foi pour éteindre les traits enflammés du malin. Je prends le casque du salut et l'épée de l'esprit qui est ta parole, tirée de l'épître aux Éphésiens chapitre 6. Garde mes allées et venues, dès maintenant et à jamais. Protège-moi des accidents sur la route. Protège-moi de la méchanceté des hommes. Protège-moi de la tentation et du péché. Place tes anges pour camper autour de moi. Que ta présence soit un mur de feu qui m'entoure. Que je sois conscient de ta proximité à chaque instant. Que je puisse accomplir les tâches de ce jour en toute sécurité, confiant que rien ne peut me séparer de ton amour. Seigneur, cette prière n'est pas une simple litanie de mots. C'est le cri de mon cœur qui s'élève vers toi. En méditant sur tes attributs décrits dans le psaume 146, ma foi est renouvelée. Je réalise que les défis de ma journée, si réels soient-ils, sont entre les mains du Créateur. Le stress d'une réunion importante s'apaise quand je me souviens que tu renverses les plans des orgueilleux. L'anxiété face à une dépense imprévue diminue quand je me rappelle que tu donnes du pain aux affamés. La frustration face à une injustice au travail se transforme en confiance quand je sais que tu fais droit aux opprimés. Aide-moi à appliquer ces vérités à chaque moment. Quand la peur frappera, que je me souvienne de ton règne éternel. Quand la fatigue me courbera, que je me souvienne que tu redresses ceux qui sont accablés. Que cette prière ne reste pas confinée à ce matin, mais qu'elle infuse chaque heure, chaque minute de ce jour. Fais-en une réalité vivante dans mon expérience. Je dépose donc à tes pieds cette journée qui commence. Je la remets entre tes mains aimantes et puissantes. Je te confie mes projets, mes rencontres, mes paroles et mes silences. Je crois que tu entends cette prière. Je crois que tu y réponds au-delà de ce que je peux imaginer. Je m'attends à ta protection, à ta provision et à ta direction. Je déclare par la foi que la victoire est assurée en Christ. Je choisis de marcher dans la confiance et non dans la crainte.
je reçois ta paix qui surpasse toute intelligence. Elle gardera mon cœur et mes pensées en Jésus-Christ. Merci Père pour ton amour inconditionnel. Merci pour ta fidélité qui ne fait jamais défaut. Merci pour le privilège de pouvoir m'approcher de toi. Je me réjouis de la journée que tu as faite. Je la vivrai avec joie et reconnaissance. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ soit sur mon esprit. Que l'amour de Dieu le Père inonde mon cœur. Que la communion du Saint-Esprit m'accompagne à chaque pas. Que l'Éternel me bénisse et me garde. Que l'Éternel fasse luire sa face sur moi et m'accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers moi et me donne la paix. Que sa faveur me précède comme un bouclier. Que sa bonté et sa miséricorde me suivent tous les jours de ma vie. Et que ta lumière guide mes pas aujourd'hui. Amen.